24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis djabièrnè i bon weekend. Awe nos ta 3 di òktober 2025. Ami ta Jenny Ray Dirks, aki na 90 Grado Bo Kompas den Notisia. Kaminda nos ta bai kontinuá na ofresé na bosonan tur e temanan di mas importante, edukativo, temanan positivo, ku semper nos ta gusta kompartí ku boso. Awe ta djabièrnè, kòrda bo por WhatsApp mi na 568 9000. Follow nos ariba Facebook, Instagram. Um, tambe nos ta riba cable canal 432. Asina nos keda semper den bon comunicacion cu bosonan. Y awe, manera mi a menciona, nos ta 3 di oktober. Nos ta bai tin un entrevista awe aquí den den studio. Caminda nos ta bai papia di musicanan di antes, edicion 3. Y laga mi continua na comparti cu bosonan nos titularnan tambe pa awe. Y Aruba ta un pais democratico y cada ciudadano por expresa nan punto di bista riba Rijkswet. Y tambe mas cu un partido a traha riba restructuracion salarial di e maestronan. Y tambe luna di october ta luna di concientisacion di Fabi. Y awe nan al comparti cu nos kico tur e luna aki ta significa pa nan. Tambe nos lo tin nos noticia internacional. Nos lo bin uh, pa comparti cu bosonan Lo ultimo cu presidente Trump paso el a pone un deadline pa Hamas pa nan bay di acuerdo cu e deal di Gaza cu Israel of, manera cu el a bisa na ingles, face all hell. Tambe nos ta bai tin nos noticia educativo y awe mi ta bai comparti cu boso un triki hopi simpel pa kima mas caloria durante bo dia. Y manera semper nos lo culmina cu nos noticia positivo. Keda pendiente pa e tema di esaki. Laga nos cuminsa di biasen aki cu nos entrevista pa awe. Asina mes den uh, studionan di Canal 90 di 90 Grado nos tin hunto con nos Kyle Winkler, quien ta organizador, director musical y tambe lo presenta djadomingo awor na Musicanan di Antes edicion 3. Un feliz merdia Kyle, danki pa tu con nos. Feliz merdia, masha danki pa tene mi. Awo, Kyle, konta nos, bo a bisa mi, nos ta conversa Poco rato cu mi colega tambe, bo sa ta kinan lagando tur hende sinti un tiki di e taste di loke ta bay tin djadomingo awo cu ta yama Musicanan di Antes, aki ta edicion tres. Conta mi, kiko ta? Wel, musica di antes a cuminsa door cu mi a lanta cu musica, anto mi welo semper ta ta toca guitara y canta. E no tata mester mic. Anto VJ mi a scucha yen musica di antes cu ta e boleronan di Venezuela, canticanan di antigua di Aruba, Corsou y Bonaire. Anto semper ma e tata duna nos serenata tambe dus nos a lanta, mi a lanta kesey hunto cu mi sobrinonan. Anto VJ mi a haña e idea ora e no tata tey mas pasobra durante pandemic el a el a laga nos anto mi kier a tog dedica Manera un evento na dje, anto asina mi a bin na Música di Antes. Esei ta e promé edishon ku mi a hasi dos aña pasá na Neiva. Ok, ok. Anto despues mi a ripará hopi hende kier mas di Música di Antes. Mi a hasi un di dos edishon e aña aki, kuminsamentu di april. Mi a hasi el huntu ku Camilo Bastidas. Anto e tata kanta i e tata un setting mas Intimo ta toca saxofon tambe. Anto nos a toca na Casa Cultura den e sala di expo den memey rond di hende. Anto nos tabata letterlijk den memey cu piano y saxofon y canto so. Okay. Esey a bay hopi bon. Soba tur hende tabata conoce tur cancion. Nos a canta canticanan manera El Reloj, canticanan manera Abo So di Padu. Anto ya, hopi canticanan mas di. Classics. Si, echt oldies. Nice. Anto e di tres edicion mi kier haci un tiki di bailamento y un tiki di concierto. Ok. So like a concert style Ok. performance. Interesante. Anto e di tres edicion ta bai ta mas na Elephant in the Room cu ta outdoor, outdoors garden. E ta super nice anochi. Tur hende ta pasa einan anto hopi hende no conoce e lugar dus e ta bai ta hopi nice tambe pa ser reconoci cu e lugar di un manera di un concert performance. Nos ta bai tin performances nan di School di Musica Rufo Wever, World Music Ensemble. Anto nos ta bai tambe tin duo concerts, nos ta bai tin Rianne Ras ta bai canta, Yilka de Nobrega ta bai canta tambe y Lily Rogers. Ok. Bos a cabi scuchele tambe. Aha, ay, super Ah, bonita. Juist. Bonita, bonita stem, dushi, suring. Anto tambe nos ta bai tin Sergio Jansen riba guitar. Nan ta bai ta forma e house band ku huntu ku Reno Steba tambe, anto Christopher Adulfo riba perkushon, Pierre Coleman riba drums. Dus e grupo ta grandi. Anto banda di esei, esei ta djis manera e promé oranan di e performance. Despues nos ta bai manera kishki e banda pa pa hasi algo mas. Anto, no, pa sorry, pa laga un otro hende bin presentá ku ta e guest act Ecstatic Band. Dus Ecstatic Band ta bai perform Dos ora asina, anto nos ta bai baila, nos ta bai move nos heup, nos ta bai yang un poko. Anto tambe kome, ta bai tin monches tambe Ai, wow. na Elephant in the Room. Ta bai tin funchi, kroket, pastechi. Sa ki ta pio Anto, ora bo share ku pa e nos. dessert ta bai tin quesillos tambe. No, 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 no. Si, ta mustra hopi dushi. Dus, um, bai mencioná funchi, dus kumindanan tambe tradishonal. Aha, aha. Super. E tin ku pas ku e setting. Claro, claro. Ami mes nunca no a yegi bai um, Elephant Room. Elephant in the Room. Ah, Elephant Aha. in E ta the na Sun Plaza, e ta net na e rotonde ora bo ta pasa Bushiri kaminda e hotel ta ta ta, net kaminda e promenade bieu ta ta ta. Aha. Bo ta wak e hèki blankonan, anto anochi bo ta wak e lusnan bunita einan. Awel, einan mes e ta. Great pa mira, pasobra manera bo a menshoná esei nan hopi nòmber di músikonan talentoso, dus bo tin ègt un grupo grandi di hendenan ku hopi eksperiencia. Dus mi ta haña nice e parti aki di abo komo organisador pa trese esaki. Awor pa esnan ku ta interesá pa djadomingo mi ta haña un perfect day tambe. So hopi biaha djadomingo bo sa ki pa hasi. Dus mi ta haña un super bon dia ku bo sa sa aki algo bo sa soothing, relaxing pa bo sera bo djadomingo kompleto. Cuanto pa ticket unda nan por haña? Aha, wel, musica di antes, Tribute to Bob Marley Sting y Padu del Caribe, bo por haña e kaartjenan serka mi persona na 569 3304. 569 3304 anto einanan mi tin kachi na balor di 45 florin. Na entrada e ta bai ta 50 florin. Dus era bo por gewoon kumpra, bo por gewoon paga anto bo ta drenta na e den e konsierto. Ok, dus na entrada 50 florin y se acabó? 45 florin. Imagina bo, ale ora Pero mi boso. tin karchinan hopi limitá, mi tin manera 16 karchi mas, dus. Oh, ok, dus e ta bayando manera pan Aha, e ta caliente. bayando basta lihé, sí. Super, super. Well, mi ta, um, mi ta echt contento pa cu esaki, manera bo ta bisa bo di tres edicion. Um, kier desea bo éxito. Éxito Masha mi ta danki. haña hopi bon tambe. Y manera bo mes a menciona mi, bo ta Organisador, bo ta director musical, pero bo mes tambe ta bay presenta. Aha, correcto. Super, super. Looking forward, looking forward pa esaki oyentenan. Dus kora bo por sea message Kyle pa e karchinan, no tin hopi. Of e dia ei mes na porta, bo ta haña e ora pa pa 50 florin. Seka Kyle 45, na porta 50. Dus kora yam'é na 569 3304. I hasi bo invitashon, Kyle. Aha, dus mi ta invita Comunidad di Aruba pa bin wak Musica di Antes e di tres edicion na Elephant in the Room djadomingo awor. E ta cuminsa shetor, bo por busca bo kaartje na last minute na entrada. Djis bin enjoy, e ta bay ta un concert style slash dinner slash bailamento. Ta bay tin guest act Ecstatic Band. Yega djadomingo awor na Elephant in the Room. Shetor! Super. Hopi danki Kylie, éxito. Masha danki. Oyentenan, y mi kier acorda bo tambe cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y tambe pa comparti cu bosonan sa que te ora ideal pa bo pasa na Subway y busca cualquier di e pan of wrap cu nan tin cu e balans perfecto di proteína y berdura na cualquier nan siete sucursalnan cu nan tin rond di Aruba. Of tambe na Palm Beach, bo por pasa einan na Playa Linda Resort kaminda bo ta haña Garden Fresh. Nan tambe ta habrí pa breakfast, lunch, dinner for di nuebe di mainta te ku ocho or di anochi. Of bo por pidi nan tambe pa deliver esaki pa bo te na bo kas na nan number na 586 90 32. Yora bo kla? Pasa na coffee break. Claro, bo tin ku pasa na coffee break na final di Kaya Grandi kaminda bo ta haña e coffee geroost aki mes na Aruba. y asina disfruta di un dushi koffie cayente. Asina mes laga nos continua cu nos noticianan pa awe. Y e tema di Rijkswet, manera nos sa ta hala atencion tur caminda y sigur ta hala atencion di diferente juristanan mirando e bruhamento di tera di informacion cu tin. Sin embargo, por a tuma nota di un expresion di e jurista di minister di Husticia, señor Carlos Gaimo, cu a splica detayadamente riba e Rijkswet, Pero na mes momento ta dorma parti di avp. Nos a puntra Minister di Husticia Arthur Dowers si e ta pro of contra di Rijkswet. E ta elabora. Tante pa realisa cu den un democracia bo tin bo tin ponencianan y cu loke no ta na discusion na e momento aki pasobra cu na final di dia no ta Dowers ta dicidi sino ta Parlamento ta esunnan cu tin ta bay over di Rijkswet. Ta hopi importante pa realisa ta cu Evelyn Wever-Croes tin conoce un posicion caminda cu el a bay di acuerdo pa bini un Rijkswet, anto el a firma cu Hulanda y nos a splica avp su posicion nunca a cambia. Avp for di day one na momento cu e cos aki tabata na orde, avp a trece padilanti duna nos posicion, nos a Mi ta sigur bo ta kòrda den e tempu ei ora ku nan a bini ku Rijkswet che despues koho nos a na Sint Maarten vosiferá nos nos ponensia kontra esaki a parel e tempu aya ku koperashon di e leynan di Eerste Kamer. Pero loke ta importante pa mira ta ku awor aki a bai den un proseso kaminda ku a mara Aruba den forma ku Aruba ku e tin sierto influensia riba e posishon finansiero di pais Aruba. Anto ku esaki a wòrdu reglá dor di señora Evelyn Wever Croes i mi ta kere ku loke ta importante ta ku e mester splika dikon e ta hala afó di e Rijkswet. Nos ta duna kontinuidat kontinuidat na un proseso ku el a start i ku por tin benefisionan pa Aruba na lugá di kosnan negativo pa Aruba. So hopi importante pa realisá tambe ta ku na momento ku nos den pasado aña di promé diskushon di Rijkswet ku nos a yega na un landsverordening pa Aruba, Evelyn Wever Croes a bai pafó y a ta masha rabiá ku Hulanda, el a bisa Hulanda ku Hulanda ta falta di karesé di seriedad, Hulanda mester a bin ku un Rijkswet, ta solamente un Rijkswet. ta funshoná as Raad van Financieel Toezicht. I el a duna kontenido tambe na esaki despues ku e mes tabata den gobièrnu i awe nos ta situá ku un situashon ku nos tin un Rijkswet bo mes. Ke men ta lo ta bon pa e diskushon aki wòrdu hibá den forma transparente. Evelyn Wever-Croes mester bisa nos kiko ta e nadeelnan. Abo abo ta esun ku a pidi pa e Rijkswet. Abo ta esun ku a materialisá e Rijkswet. Abo ta esun ku a firma mas ku un bia pa e Rijkswet aki bin. Anto mi ta sigur ku e tempu ei lo bo mester por ta mira sierto benefisio. Awor e ta bisa ku e Rijkswet ta malu, e mester splika nos awor aki kiko ta e nadeel, kiko ta e e e e kos grave ku ta pasa ku na Aruba si akaso e Rijkswet ku el a pidi p'e, ku el a aprobá, bini na vigor. Minister di Hustisia ta na altura di e opinion di su hurista i ta kere ku ta importante pa demokrasia por prevalesé. E ta sigui elaborá. Meneer aki nan a traha ku Evelyn Wever Croes, manera bo ta kòrda, di Directiewetgeving, i el a duna su opinion. I tur hende den un demokrasia tin e derecho. E no a duna un opinion na nòmber di gobièrnu, e no a duna un opinion den hoedanigheid di di un trahadó di wetgeving ni di di Ministerio van Justitie. El a duna su opinion komo hurista i den un demokrasia tur hende ta liber pa hasi esei. Y tambe, parlamentario Carlos Bermudez ta forma parti di delegacion di Aruba cu a bin na reunionnan di tripartit y tambe IPCO na Hulanda. Segun parlamentario Bermudez, si mester mira atras, e reunionnan tabata uno necesario y bon pa participa na nan. UNICEF nos a pasa un rato ariba e proyectonan cu nan tin andando. Caminda cu nos ta mira cu nos por haya un ayudo for di UNICEF Hulanda pa proyectonan cu ya ta andando, pero tin biaha bo sa bo mester di un poco di mas di conseho, anto bo ta bay busca e conseho na esnan cu tin e experiencia aki. UNICEF manera nos sa cu ta cu ta haci nan tareanan mundialmente, nan ta rond mundo. Keme anos ku ta un pais chikito nos mester sa di saka un man pidi un ayudo na UNICEF. Nos a touch algun proyekto ku ta andando anto den esaki nos a pidi tambe UNICEF si e por duna nos un indikashon di di kiko suma nos ta papiando. Pasobra si nos wak e proyektonan nan ta varios pero UNICEF ta bisa boso kiko laga nos komo pais skohe ta kiko ta e proyektonan ku nos tin andando kaba i ku nos kier mehorá, anto e ora nan por duna nos un indikashon kiko e e suma mas o ménos lo por ta ku nan por ku nan por yuda nos. Tabata un reunion basta ameno, manera mi ta bisa nos a djis interkambiá di vas vários tópiko, anto al final nos por a sinta un rato inofishal bo sa kombersá ku nan wak kiko ta nan planesnan, kon kon nan ta yega na sumanan, bo sa pa wak kon Aruba tambe por hasi uso di sumanan ku ta disponibel ku talbes ku nos no ta hasiendo uso di nan awor aki. Pero mi mester bisa e e reunion di djaranson ku nos a hiba ultimo ku e ombudsman, esei ta un reunion ku a a touch mi mas. Bo sa pakiko mi ta bisa esaki? Pasobra nos a haya nos a topa anto ku e ombudsman, señor Reinier van Zutphen, E dos kolega tambe ta duna nos un presentashon. Anto e focus tabata hopi riba e studiantenan ku ta bin Hulanda. Anto kaminda ku nos ta mira ku nos kier yuda e studiantenan na un manera ku nan ta eksitoso den nan estudio. Durante e presentashon nos a haya algun punto en kuanto di BSN-nummer por ehèmpel. Ku nos sa ku entrante di un di aprel binti 24 studiantenan por haya un BSN number promé ku nan bai ku nan bai Hulanda. Nos a touch tambe e punto di huisvesting, kual ta un problema basta serio. No ta un problema dje awor aki, ta un problema di basta aña kaba. Un di e eshonan ta ku Ora ku esun a logra haya un un huiskamer nos bisa, un studentenkamer, nan ta haye pa un aña, despues di un aña nan tin ku bolbe buska un manera di verhuis. Anto no ta kuestion ku despues di un aña nan ta nan tin ku buska kamber, ta ful e aña ku nan a haya ei, nan tin ku buska un otro kamber, kual ta hasi ku nan no ta konsentrá 100% ariba nan estudio, pero nan tin un wòris serka kual ta e kamber kual kual ta lógiko. I na e reunionnan di Ombudsman a toka diferente puntonan ku ta konserní na e studiantenan di Aruba ku ta studia na Hulanda pa asina mira kiko ta loke lo bai traha konhunto pa solushoná e problemanan aki pa e studiantenan. Tambe nos a touch e punto di. E e zorg ku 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 seguronan ku ta dificil pa nan haya e e seguro basico pa manera e hulandesnan si ta haya ku nos studiantenan ku tambe ta den Reino pero ku lamentablemente mi ta kere ku hopi bia dor ku nos ta leu nan ta lubida riba nos. Anto por cierto esaki ta un punto tambe ku mi a trece den Eerste Kamer kaminda ku mi ta bisa ku e e hulandesnan aki somehow nan ta lubida ku Aruba, Kòrsou, Sint Maarten tambe ta parti di Reino, anto dor ku nos ta leu, nan ta lubidá un poko riba nos. Anto manera ku mi a bisa, mi ta haya falta di e e familiegevoel einan di parti di Hulanda. Pero nos bin bèk un parti riba e banda di di Ombudsman. Nos a touch tambe vários punto manera mi ta bisa. Un di e puntonan ku a a a pone mi para un rato ketu, a a spanta mi asta, Ta e parti kaminda ku durante e presentashon nan ta bisa nos ku hopi studiante aki na Hulanda ta haya nan ku problema sikológiko. Anto e sifranan ta bastante halto. Anto e kos ei ta un un punto ku nos mester bai duna hopi atenshon na dje. Na final di e presentashon komo un di e rekomendashonnan, aanbevelingnan, kiko nos tin ku hasi den den futuro serkano, tambe ta pará pa yega pa tin akseso na pa handle ku e asuntunan aki di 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 psikologia pasobra esaki ta hasi un efekto grandi ariba nos studiantenan. Un otro problema ta e asuntu manera boso sa ku ora e studiantenan bin Hulanda nan ta hasi prestamo, nan ta hasi prestamo via duo, nan ta hasi prestamo na Aruba, anto ora ku bai bek Nan tin ku hasi e pago, nan tin ku bai paga bèk. Anto na Hulanda akinan pa e studiantenan hulandes nan ta hasi un outomatische draagkrachtberekening manera nan ta bisa, ke men outomatikamente nan ta bai chèk kiko bo lo por paga. Anto e den e kaso di nos studiantenan, nos para un ratu ketu na Aruba, nos studiantenan na Aruba esei no ta tuma lugá, ke men e no ta outomatis, nan ta djis kuminsá kobra bo Un suma sin sa si bo mester por pag'é. Awor mester bin afspraak tambe no entre Belastingdienst di Hulanda, Belastingdienst di di Aruba. Nos mester interkambiá informashonnan pa al final por hasi un draagkrachtberekening pa asina nos sa kiko e studiantenan di Aruba ora ku nan bai bèk kas kiko si nan por paga. Edward Pieter di BPA a labora riba e historia di e restructuracion salarial. Esaki ta debí ku PPA risibí algun yamada di dosentenan preokupá. Despues di reunion, Simar tambe a reuní ku e dosentenan riba e tópiko aki. Sinembargo, Edward Pieters di PPA ta konta i rekordá desde ki tempu esaki a kuminsá. E historia di e restrukturashon salarial di nos maestronan. Manera boso sa, na diesnuebe ochenta i seis nos a haña nos status aparte. Na diesnuebe nobenta, pa medio di un dekreto a bin ku un, nan sa yama e LBBO, na 1990, ku ta un Landsbesluit Bezoldiging Onderwijspersoneel, kaminda ku einan a strukturá e salarionan basá riba e diferente profeshonalnan di enseñansa, maestronan di enseñansa, ki tipo di skol nan ta duna, ki tipo di akta nan tin, i a base di esei e ora nan a duna e salario. I manera boso sa, e maestronan sa esaki, ku desde tot en met 45, dus stel uno te ku 45, i bo plafòn ta 34 aña, pa antes esnan ku tabata den kleuter, ku tabata kleuterlijster, Pero awendia bo no tin esei mas, bo tin e spesialisashon kuatro, ocho, seis, diesdos i mavo, havo, des dosentenan ta bai te 38 aña. Esei den hopi kòrtiku bisá i hopi simpel bisá tabata e e struktura salarial ku nos konosé den enseñansa. Anto pa 2012 Nos a haña un minister Dowers ku ta di asignatura berde, avp, ku a pone un ekipo den otro, buska kompania privá pa por a hinka un functiehuis den otro. Kiko ta un functiehuis? Un functiehuis ta E den e documento aki a pone e descripcion di cada tarea cu tin den enseñansa, pero tambe a duna e ora e balorisacion di e funcion tambe. Y a desaroya un structura salarial, un structura cu ta hopi mas facil, hopi mas menos complica, nos no tin 45 schaal, e ta menos schaal, Y caminda cu eynan caba, nos a kuminsá mira ku nan ta balorá kada persona pa nan ekspertisio, pero tambe nan añanan di servisio i nan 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 eksperiencia tambe. Na esei ta na aña 2012. Laga mi kòrda un ratu tambe ku ta bon pa kòrda ku na 2009 tabata tin elekshon i avp a sinta su so e tempu ei den gobièrnu i na 2013 tabata tin elekshon atrobe. Kemey na final di un gobernashon a instituí e grupo òf e komishon aki buskando kompanianan privá pa por a traha riba e restrukturashon salarial. Na 2015 bin otro minister ku ta minister Hooyboer di e mesun asignatura ku ta asignatura berde a lanta un komishon a usa e mesun kompanianan aki pa por sigui traha riba e functiehuis, pa por sigui mehorá e functiehuis i tambe kuminsá ku un plan di implementashon di e functiehuis i e struktura salarial. Na 2016, via un nota, Minister Hooyboer a disidí pa tin dos aspekto ku ta bin padilanti. Unu ta ku ta bin ku un Aplikashon di e functiehuis, dus ku a wòrdu trahá fo'i di 2012 bin padilanti, i di dos ta e ora ku lo bai apliká dos struktura salarial. Un struktura salarial ta e bezoldigingsregeling ku nos konosé te dia djawe ku ta e bra, Bezoldigingsregeling Aruba Ambtenarenschaal, ku ta e ku ta e vigente te awor aki, dus e bra. I lo a bin un landsverordening functiehuis onderwijs. Tabata Edward Pieters di PPA. Awor, ora exacto ta Jesus ora 29 y mi kier a recorda bo tambe cu Aruba su department store unda bo ta haya tur cos bou di un dak for electronica pa cortina ta Lucky Store. Y tambe corda pa bo move pa e miho version di bo mes y na na Cuts and Curves cu nan ta habri te cu dies or di anochi awe. Y New India Assurance ta zorg pa tur bo seguronan ta na ordo. Nos ta bay un break y ora nos bin back nos ta bay continua cu nos noticia internacional y awe nos lo papia tocante e deadline cu presidente Trump a pone pa Hamas pa nan bay di acuerdo cu e deal di Gaza cu Israel of Face all hell. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bek y laga nos continua cu nos noticianan internacional di awe y manera nos a caba di menciona Trump a pone un deadline pa Hamas bay di acuerdo cu e deal di Gaza cu Israel of sino nan lo tin consecuencianan. Presidente Donald Trump a drenta un ultimatum, a post un ultimatum riba Truth Social pidiendo pa Hamas acepta un acuerdo Pa pone fin na e guera na Gaza pa djadumingo awor, seis or di atardi ora di Washington DC. Awor si Hamas no aseptá, Trump ta advertí face all hell. Konsekuensianan militar mas fuerte lo tuma lugá kontra di e grupo aki. E ultimatum aki ku nan a presentá tabatin binti punto. El ser presentá na White House huntu ku Prome Minister Israel Benjamin Netanyahu i Presidente Trump su mes. I nan ta buska un paro di fuego inmediato, liberashon di tur rehennan, um, desarmamento di Hamas, garantia ku niun hende no lo ta forsá pa sali for di Gaza i kreashon di un komité temporal di gobernansa, esta un Board of Peace, ku segun e plan lo inkluí figuranan internashonal manera Sir Tony Blair. Israel a duna su akuerdo na términonan presentá, pero e preshon ta enfonká riba Hamas pa tuma un desishon pronto. Hamas a informá ku e mester di mas tempu pa wak e dokumentonan i konsultá ku otro fakshon palestino. E lider di Hamas a bisa tambe ku nan no lo aseptá un akuerdo ku no ta inkluí derecho di outodeterminashon pa pueblo palestino. I den su mensahe Trump a elaborá menasa adishonal, indikando ku forsanan militar lo kontra e integrantenan di Hamas si nan no bai di akuerdo i el a pidi tambe pa e sivilnan palestino sali Migra pa lugánan di mas seguridat. Hamas has been issued an ultimatum by Donald Trump. Accept the proposed peace plan or risk a very sad end in Gaza. The US president is giving the militant group several days to respond to his 20 point peace deal, which he is touting as the best way to end the two year conflict. All of the Arab countries are signed up, the Muslim countries all signed up, uh, Israel's all signed up. We're just waiting for Hamas, and Hamas is either going to be doing it or not, and if it's not, it's going to be a very sad end. And if they reject the deal, you said that Israel has your backing to do whatever they need to do. What do you envision that I will let them go and do what they have to do. They can do it pretty easily. I would let them go and do what they have to do. Yeah, as we just heard, uh, and as Adam Parsons explains, Donald Trump would let Israel do what it has to do if the deal is rejected. I think there's quite a lot of Palestinians who believe that this is a rotten deal that cuts them out of uh, any site of self determination, which, in their opinion, kills the idea of a, of a two state solution. Uh, and also, there are those who look and say, well, what is Hamas actually getting out of this uh, after nearly two years of this conflict, 65,000 dead? Hamas has only one thing that it can play, and that is the hostages, 48 of them. Uh, 20, we believe, alive, 28 uh, who have died. And if it gives them up uh, at the start, then it is reliant on the good faith of Israel to go through on its pledges. Uh, and, and frankly, Hamas and the Israeli government not only loathe each other, but have no trust in each other. So I think there's a lot for Hamas uh, to consider. Yes, they would be getting prisoners about, they would be getting an amnesty for their fighters. Of course, they would be getting humanitarian aid in. Yes, they would be getting a ceasefire. So, from the perspective of stopping the war, it does that. It's the question of what is it that they wanted long term? Did they think their ambitions to, to push what uh, the Israelis back to the 1967 uh, limits were realistic? They're probably not. Uh, what is it that success looks like for Hamas? Uh, and does this fit that bill? Now, he says the deadline is three or four days. A couple of things I'd say about that, Mark, is A, Donald Trump's uh, view of deadlines is a pretty elastic one. And the second thing is, right now, as I speak to you, the Israeli military is attacking Gaza again uh, with artillery, with uh, aerial bombardments. It's not like they've stopped during these talks. So, frankly, when he says, well, they'll, they'll unleash if we don't get an answer, they're already unleashing. I don't think Hamas will feel necessarily that they're under pressure to come up with a decision. That said, there are those who've said to me that a decision could come over the next 24, 48 hours, and it feels like it could be an acceptance, could be a refusal. I suspect there's also a world where they delay and invite more negotiations because, goodness me, there are so many grey areas uh, in this uh, 20 point uh, plan. Agreed, as Donald Trump said, by lots of nations, by the, the Europeans, by lots in the Middle East, I think unanimously, people saying that they want to get behind this deal. And there's a fair amount of self interest in all of this. People who want an end to the war, they want stability in this region, uh, they don't want a flood of refugees, perhaps they want the business opportunity of rebuilding Gaza, and they want to be on good economic terms with the United States. The Palestinian Authority, pretty unhappy because they once again feel frozen out. They don't like the idea of Tony Blair having anything to do with Gaza. But ultimately, this is a question for Hamas, the group that Israel has said that it wants to destroy, who attacked in Doha, uh, and who the world now looks to and says, well, which way are you going to go, stick or twist? And on that decision, so much rests. Asina mes tensionnan ta sigui crece y nos lo ta pendiente e ora kico ta bay pasa djadomingo en adelante. Y den otro noticia, Spaña ta move pa declara abortus un derecho constitucional 40 aña despues di e legalice. Ki ta boso opinion tocante esaki? Tema hopi sensitivo, no? E gobierno spañó a proponé un reforma constitucional pa protehá derechonan di abortus, memei di tensionnan entre e Partido Socialista di Prome Minister Pedro Sánchez y e Partido Popular, PP, conservativo. E Conseho di Ciudad dirigí pa PP di Madrid a aprobá un medida cu ta rekerí informacion médico riba supuesto trauma despues di abortus, pero e alcalde di PP despues a reconoce cu e no ta un categoria cientifico reconoci. Reforma constitucional ta rekerí un mayoria di tres di cinco den parlamento, loke por ta un reto debí na oposicion di conservativonan cu ta di opinion cu abortus no ta un derecho fundamental. Si e wordo aproba, e nacion meditariano Lo bira e di dos pais na mundo pa hasi derechonan di abortus konstitushonal despues ku Fransia a hasi esaki aña pasá. Spaña ta marka kuatro dékada desde ku e akto a stòp di ta un krímen na diesnuebe ochenta i sinku. Abortus ta un tópiko hopi sensitivo di diskushon mundialmente ku algun ta opiná Fuertemente cu tin un atake mundial riba derechonan di hende muhe y libertad reproductivo. Den otro noticia, rock climber di Alaska Bellin Miller di 23 aña ta muri den e caida di El Capitan. E alpinista di Alaska, Bellin Miller, a muri den un kaida for di e sero El Capitan den Parke Nashonal Yosemite, na Merka. Miller, Yosemite. Na Merka, Miller tabata purba di rekuperá su tasnan pegá ora el a kai miéntras e tabata bahando despues di a kompletá un subida su so. Miller. Tabata bon konosí pa su logronan impreshonante di subi seronan suso, inkluyendo e promé subida suso di e Slovak Direct na Mount McKinley. King tragedy has shaken the climbing world. Ballin Miller, a 23-year-old rising star from Alaska, has died in a fall from Yosemite's legendary El Capitan. Known for his fearless solo climbs and inspiring spirit, Ballin had already made a name for himself in the global climbing community. On October 1st, while attempting the Sea of Dreams route, Ballin completed the climb, but faced difficulties when his gear bag became stuck below. In an attempt to retrieve it, he rappelled down, unaware that his rope was too short. Tragically, he went off the end of the rope and fell to his death. Witnesses say parts of the accident were even seen on a live stream, leaving fans and fellow climbers in shock. Friends and family describe him as kind, passionate, and fully dedicated to the mountains he loved. His mother shared that climbing was never about fame or money for Balin. It was his soul. The world has lost a young talent far too soon, but Balin Miller's legacy will continue to inspire climbers everywhere. Y demas noticia, Corte Superior Hulandes a ordena gobierno pa reevalua licencia pa exporta piesanan di avion F-35 pa Israel. Awe, Corte Supremo di Hulanda a ordena gobierno pa reevalua su licencia esta di exportacion suspendi pa piesanan di avion F-35 pa Israel, despues di un demanda di gruponan di derecho cu ta bisa ta alega potencial complicidad den crimennan di guera. E movimento ta bini despues di e creciente control europeo di exportacion di arma pa Israel, cu accionnan similar tuma pa Spaña, Slovenia, Reino Uni, Francia y Belgica. E desishon tambe ta kuadra ku elekshonnan nashonal i konflikto kontinuo na Gaza, kaminda, segun informe, ya mas ku 66 mil hende a pèrdè nan bida. I laga nos kontinuá ku mas notisia lokal. Luna di òktober ta luna di konsientisashon pa Favi. Fundacion Fabi ta activo cu diferente proyectonan den luna di october. Ta un luna hopi importante pa nan debí cu luna di october ta e luna di concientisacion. Segun Sari Vernet Kelly, cu ta terapista di revitalisacion di Fabi, e ta indica cu un biaha mas e aña aki nan lo organisa nan evento di Dare the Darkness, cu lo ta bay ta un poco mas grandi e aña aki hunto cu Chef Teddy di Lima Bistro cu lo traha e tremendo platonan pa tur esnan presente. Pa nos esaki ta un luna importante pasobra cu october ta luna di concientisacion y nos di Favi ya caba di custumber ta riba caya cu nos garoti, nos tin nos concientisacion of lezingnan bou nos clientenan mes y diferente actividad cu ta riba e parti independiente y e aña aki nos a Despues di basta planeashon nos a logra haya e start bek nos Dare the Darkness ku ta un evento kulinario den total skuridat ku eigenlik nos a kuminsá desde aña 2016 huntu ku CD Aruba i awe nos CD Aruba ainda ta ondersteun nos pa ku e aktividat aki nos ta hopi gradesido tambe. E bia aki nos tene un tiki mas speshal nos tene el huntu ku meneer Ted Chef Teddy di Lima Bistro ku ta bai huntu ku nos ta bai tene nos promé Dare the Darkness den grupo mas grandi. Den pasado nos Dare the Darkness bèrdat ta un sena kulinario den total skuridat i unda ku personanan ku ta bin enjoy e sena ta haña oportunidat di eksperensiá e bida di un persona ku limitashon di bista pa Crece trece empatia, dus pa nos e sentimiento, pero tambe pa nos por sinti e siña e parti di convivencia, kico pakico ta importante cuida di nos bista y p'esey octubre ta nos luna cu nos ta hopi activo. Awe mes ta World Sight Day, dus no solamente anos di Favi pero mundialmente ta Trahando duro den e luna di october. Dus nos ta bay conta dia dia ocho di october cu un 22 persona cu lo bay participa den un cena culinario hunto cu Lima Bistro. E proyecto di Dare the Darkness ta un hopi gusta y Fundacion Fabi ta organisa esaki tur aña den luna di october. Pero mirando e experiencia cu e ciudadano ta biba y ta haya mas conocimento den e parti aki riba loke Favi su clientenan hopi biaha, gruponan cu ta interesa ta traha nan grupo y ta pidi pa haci evento aki specialmente pa nan grupo, cosnan cu Favi ta haci tambe, mientras mas hende sa miho pa Favi. 24 persona lo participa den e Cena aki y nos ta hopi contento cu e comunidad cu a responde hopi liher den fraccion di 24 ora ya caba nos cuponan a cera y esey ta duna un satisfaccion grandi pasobra nos por cuminsa bon pero tambe marca. marka inisio na esunnan otro ku lo bai bini den e e tempo i e tempo benidero. E ta krea un impakto pasobra ku bo ta hay un konvivensia i dor di e konvivensia e persona ku ta partisipá lo tin un awareness i lo tin pregunta. Den kasi tur nos edishonnan, na final personanan ta ta tin pregunta over di nan bista i kisas preokupashonnan ku nan mes tin, unda nos por duna nan e informashon deseá. Sekafa di prevenshon ta keda importante, mesun importante ku e parti di siña biba ku un limitashon, prevenshon ta importante. Segun World Health Organization, mayoria di e problema di bista por wòrdu prevení i e úniko manera ku nan por wòrdu prevení si e wòrdu detektá na tempu. Dus esei tambe ta parti di nos Dare the Darkness ku nos kier krea e konsientisashon. Pasobra nan ta bisa ku tanten e kos no ta pasa serka di bo, bo no ta wòri muchu. Pero ora ku bo haya bo momento ku bo bisa, ey, bo sa, mi a eksperensiá dos ora, e ta ta, e ta ta impaktante, e ta ta, ya, bo sa, e ta ta great, nos a pasa un momento great ku otro personanan, pero na final e mensahe ba bai kuné kas. I nos ta semper. Tur ka bin e sena, despues a trese nan famia bek of despues a organis'é pa nan grupo di familiar pasobra nos ta hasi esei tambe. Nos ke Derde Dag nos ta un proyekto ku nos por hasiel privatisá pa gruponan ku ta bisa nos tin aki nan binti kuater hende nos ke eksperensi'é, nos ke duna bek na Favi pero nos ke haya e eksperensia tambe, tambe nos por provide esei awor aki den mas komunidat. E Fundacion Favi tambe di luna aki lo tin nan dia di garoti. Esaki ta e parti unda ku klientenan lo ta mas visibel riba e kareteranan di Aruba. Nos tin nos dia di garoti, Dia Internacional di Persona Unda ku nos ta sali ku nos garoti riba kaminda, pero no solamente riba kaminda, pasobra bia hende ta pensa ku garoti ta solamente pa den tráfiko, pero ta den nos bida diario, e ta nos wowo, e ta nos e ta duna nos e libertat, e sentimiento di hey bo sa, mi independensia kon chikito ke por ta, e ta un laga bo sinti bo liber. Entonces e luna aki nos ta haciendo diferente, wanneer por ehempel ayera nos ta tin un actividad leuk cu Hyatt Regency Aruba, unda nos a bay cu e clientenan cana den Folie Hotel cu nan garoti, nos a subi Arubus, nos ta ta rond y pa e clientenan cu usuario di un garoti blanco strepi cora e ta ta un bon momento pa nos practica y pa nos ta ta den comunidad tambe. Entonces lo bay mira mas di esey durante e luna di october. Bisa, mi ke sin por e oportunidat mi kier a gradisí nos sponsornan. E klaro ku Chef Teddy di Lima Bistro ku ta nos sponsor grandi pa e anochi aki ku ta hasiendo e sena kompletamente gratis komo un forma di charity. Tambe na Aruba Trading Company i na H&H. Fine Wines and Spirits ku ta nos sponsornan prinsipal pa dia ocho di òktober. I pa komunidat keda in tune ku Fabi si abo ta desea di ta parti di Día de Darkness òf bo lo ke partisipá na nos sena, manda nos un WhatsApp riba 560 92 25, mustra nos bo interes i nos por kombersá pa wak kon nos pa hasiel realidat. Zij tabata Sari Vernet Kelly, terapista di revitalisacion di Favi. Y tambe quiero recordar bo cu hasi bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y tambe cora bo pasa ina na Óptica Moderna, caminda bo por haya um, tur bril nan cu nan tin. Nan tin tambe servicio vap vap. Bo bo por hasi bo sita awe mes y asina haña un sita pa bo bai test uh, e bista o con esaki ta bayendo. Dus ahora pasa na na óptica moderna. Y ora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar creando conexion. Laga nos continua cu nos noticia educativo di awe titula Un triki simpel pa kima mas caloria, e sistema NEAT. Awo bo ta puntra bo mes kiko ta e sistema NEAT? Well, cientificonan ta bisa cu e secreto pa kima caloria sin haci deporte ta e sistema aki. E sistema NEAT cu ta para pa Non-Exercise Activity Thermogenesis. Esei ta NEAT. Non-Exercise Activity Thermogenesis. Esaki ta referí na tur movimiento chikito ku bo hasi durante dia. Por ehèmpel, manera subi trapi, kana miéntras ku bo ta papia riba telefòn, hasi trabou di kas, foral trabou di kas, òf simpelmente ora bo ta na trabou, anto bo ta paria vários bes fo'i di bo stul, move un poko, kana bai baño, kana bai hasi un un traha un kòfi, bai kòfi break buska bo kòfi. Dus e movimentonan aki ku bo ta hasi ta loke nan ta konsiderá i yama e NEAT, e Non-Exercise Activity Thermogenesis. Awor investigashon di Harvard ta mustra ku e tipo di aktividatnan aki por kousa ku bo por kima sientos di kaloria mas tur dia, estilo meskos si bo ta hasi un deporte pasivo. E benefisio? Mas ku klaro, Bo no mester hopi tempu èkstra, e ta gewoon durante di bo dia. I klaru bo no mester paña di deporte tampoko. E sistema NEAT, e Non-Exercise Activity Thermogenesis, ta ser integrá den bo rutina diario. Poko poko, e ta yuda bo keda mas aktivo, energétiko i kima mas kaloria sin ku bo mes ta ripará. Dus, hasi el e mas biaha. Ta aware di dje, ta konsiente i hasi E movishonnan aki, na trabou, lanta, move, kana. Hasié konsientemente, subi trapi. Movimentonan chikito i tur ta pile up, ta bira mas, i bo lo tin e ora mas kimamento di kaloria. Pero esaki manera nos a menshoná, e ta ser konsiderá komo un deporte pasivo. Pa bo traha pa bo salud, esaki ta djis un èkstrache Di loke ya kaba bo por hasi durante bo siman, kual ta bai na Cuts and Curves ku ta habri te ku dies or di anochi. Nan tin diferente paketenan, nan tin diferente mashinnan, nan tin diferente personal trainer ku por yuda bo pa asina bo por move pa e mihó vershon di bo mes, esta pa bo tene kuenta ku bo salud kual ta hopi importante. Dus aparte di bo bai na Cuts and Curves, Kòrda e ora riba e NEAT, e Non-Exercise Activity Thermogenesis, pa asina bo akumulá mas i kima mas kaloria durante bo dia. I por supuesto, manera semper, nos ta kulminá ku nos notisia positivo di dia titulá Un eksperto a ofresé tips pa un dieet digital. Asina mes, nos ta keda den e tema di salud, di movishon. Awor nos ta bai den e dieet digital. Awel, un buki nobo ku ta eksplorá nos relashon ku smartphone ta trese algun konseho práktiko pa Swipe menos y biba mas. E buki aki yama yama Smartphone Nation. Esaki ta di e nutricionista digital Caitlin Rager. Y e ta tira un bista riba e tecnologia cu nos a bin ta depende riba dje. Den e buki, e autor ta reconoce e beneficionan di nos aparatonan digital, mientras e ta empodera nos pa crea fronteranan digital. E ta propone tres stap pa reklamá kontrol. Promé, atmishon. Promé ku tur kos, rekonosé kuantu nos ta usa nos aparatonan i atmití na bo mes ku nan ta diseñá pa atraé i distraé nos. Nan ta diseñá pa ta adiktivo. Number dos, edukashon. Siña kon plataformanan digital ta funshoná, por ehèmpel, kon algoritmonan ta gara bo atenshon. Importante. Foral social media. Number tres, moderacion. Pone limitenan di tempo den bo appsnan. Desactiva notificacionnan cu ta no esencial. Cambia pa grayscale. Esaki ta cancela e color na riba bo, bo pantaya y haci tur cos shinishi. Esaki ta pa bo reduci e stimulacion visual. Paso e colornan tambe, e colornan tambe ta haci un stimulacion, sí, adictivo. Pa bo mente sin ku bo santu. Dus si bo kam, bo baha, bo kambia e kolornan pa shinishi, bo lo mira ku e tin ménos stimulashon visual. I pa e hóbennan, usa kontrolnan di mayor. Esaki ta parenting control, manera nan ta bisa na na ingles. Esaki ta hopi importante mayornan. Wak pa semper tin hopi maneranan pa bo tin e appnan pa asina bo por kontrolá kuantu tempu. E yunan ta pasa riba kada app individual. E appnan aki ta hopi bon. Un dia nos lo tin ku trese un item tokante esaki pasobra e ta hopi um. E ta hopi useful pa mayornan y ta hopi importante pa nos como mayor tin un bista di kico nos yunan ta haci den nan telefon. En general, e mensahe ta cu aunke nos ta biba den un mundo di telefon inteligente, smartphone, nos por construi defensanan. Tin diferente maneranan. Y Caitlin ta bisa cu nos no ta anti-tecnologia. No, no ta tur tempo di pantaya ta malo. Pero e meta no ta pa bira full liber di tecnologia, pero pa us'é na un manera mas consciente y na un manera mas intencional. Oyentenan hopi danki pa sintonisa un bes mas 90 Grado bo kompas den noticia. Esaki tabata un siman ku a pasa super lihé, ya kaba nos ta den oktober e weekend aki tin diferente aktividatnan, dus bai trankilo. Nos a menshoná e weekend aki djadomingo bo por pasa pa loke ta e Músikanan di Antes edishon number tres. Kòrda ku e ta di diferente músikonan ku hopi eksperensia pa kompartí ku nos e dushi músikanan klásiko ku nos tur gusta i mas ku klaro ku kuminda krioyo tambe. Kòrda buska bo karchi serka Kyle Winklaar òf tambe Por haña e karchi na porta, disfrutá di un dushi djadomingo, bai poko poko ku tur esakinan i mi ta spera boso un bes mas djaluna djesesor di merdia akinan na Kanal 90. Ku desdi ta e control i producer Karina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks, un dushi weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo cos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo cos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta, cu Pay.awe! Paga online, cu online banking! Regla servicio, cu Setar WhatsApp! Regla mas cos, na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bèl! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.